Үтүө киһинэн күндү куйаар сирбин нөҥүө көрөөччүлэр, бүгүн биһиги уочараттаах быһыы киирбитин тыа хаһаайыстыбатын тематыгар ыытабыт. Бары билэргэ курдук быйыл Сахабыт сирин үгүс улуустарыгар уустук сайын ааһан эрэр оттооһун өттүгэр. Онтон үрүҥ илгэни үөрэтээччилэргэ, ыанньыксыттарга, сайылыктарга үлэ-хамнас күүстээхтик бара турар. Быйыл сайын ханнык да сыллардааҕар ордук быйаҥнаах сайын буолла диэн бэлиэтииллэр. Быһа биэрбитэ бүгүн кыттыыны ыла кэллэ Хаҥалас улууһун улууһун баһылыгын солбуйааччы тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыта Николай Сергеевич Иванов. Дьэ, бастакы ыйытыкпар киирэбин бу быйыл сайын билигин мэччиҥнэрбитигэр төһө ынах сүөһү, сылгы баарый? Кыстыкка төһө сүөһү киирэрий? Киирэ Бастаан туран үтүө киэһэннэн. Оттон бу былырыыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххүнэ, ынах сүөһүбүт 12 тыһыынча это бу, бу бириэмэҕэ эмиэ быйыл буоллаҕына төрүөх бу 12 тыһыынча 600 курдук ынахтаахпыт. Ол аата оҕо сыалай түөрт бырыһыан эбилиннэ. Ол аата буолан тохпут ынарнахпыт 4498 турар. Кыратык эбит. Ол быйыл 60 чигин өтөбүнэн элбэх. Онуттан тоқсан тоқтаахпыз. Төһө элбэх оту бэлэмнииртэ. Ити ынах сүөһү тарыйбычча быйыл биһи улууспут үүт туттарыытыгар былаана төһөнүй? Үүт туттарыы былаана быйыл 4894 сыалай 2 тонна. Хайдах былааммыт туолуох курдук хайда итиннэ түбүр? Былааммыт туолуох курдук. Билигин билиҥҥи бириэмэҕэ 6 бырыһыан 6 сыалай 4,5 бырыһыан толорун олоробут. Туттаран олоробут. Туттаран олоробут. Улууспутугар хас үүт тутар туохтара соҕотуопсуктар бааллар? Улууспутугар былырыын холобур үс баар этэ. Ити Самартай, Хаҥалас аас Князевод Бөртө Онтон буола быйыл буоллаҕына Самартай хохуобутун кэннэ быйыл икки тэрилтэ эбии тэрилиннэ. Ол аата Оо Южный диэн тэрилиннэ. Ити соҕуруу үүт тутар тэрилтэ тэрилиннэ уонна агрохолдинг Хаҥалас диэн 50 лет победы. Ити второй дьыктана. Директора Тихон Николаевич Скрябин. Билигин үүтү хас литрэ туталларый? Сен били Айсен Сергеевич Николаев кэлиҥҥи сылларга, кэлиҥҥи ыйдарга дьаһал таһаарбыта өлүүрүй бааккойга тутуохтаахтар диэн ити олоххо киирдэ дуо? Оттон быйыл литрэтин с учетом субсидий, да, алтан аккойга. Алтан аккойга туталлар. Тойон өрүттэн баһана хайысхалааччыта Анна Никитина ыйыталар бу Биһиги бу хаччытын аҕаһын бырыһын ылан олоробут диэн. Аны сүбэ бырыһынын хаһан биэриэхтэрий диэн. Бу оскуола оҕото үөрэххэ киирэ чугаһаата диэн ити хайдах быһаарыаҥ этэй? Онто итиннэ ыллааны биһиги хаччы кэллэр даҕаны сразу ыытар буолбаккыччы. Ону ылана билигин ити бырыһыан буоллаҕына кассовый плана сентябрь сентябрьга турар. Ол иһин буолана кэллэ даҕаны биһиги тиэрдэр буолбут. Тутар дьонуммутугар. Хаҥалас тыаҕа сыл кооператива бу Чкаловка арыйсыахтаах. Манна дьоннор ыйыталлар бу титарыттан игин ыйыталлар тоҕо олохтоох маҕаһыыннарга бэйэ арыыта суоҕуй, үөгэй суоҕуй диэн. Оттон билигин саҥа сокуонунан буоллаҕына үүт туох арыы буолбутун кэттэн маркировка диэн баар. Эбэһээт ону буоллаҕына ол маркировката суох билигин холобур тэрилтэ бэйэтэ атыылыыр баар буолуо. Туох аны окко киириэххэ үлэтэ бастакы бастаан олус үүнүүтэ үчүгэй үүнүүтэ олус үчүгэй этэ. Бары иһин эрдэ киирбиттэр биһи хаһаайыстыба биһи улууспутугар ордук Михаил Павлов уонна бу Бөртө сылгы оботун хаһаайыстыбата Нөмүгүттэн Уйбаан Ушницкай хаһаайыстыбата окко олус эрдэ үчүгэйдик кэмигэр киирбиттэрэ. Билиҥҥи кэмҥэ бу кэлиҥҥи ыйдарга ордук эбэ уута улаханнык түспэккэ уонна уһун ардахтар түһэннэр мэһэйдэри үөскэттэ. Быйылгы сылга окко былааммыт төһөнүй уонна сиилэскэ сенажка? Быйылгы былааммыт былырыҥҥытааҕар сүөһүбүт элбээн эмиэ былааммыт улаатан турар. Холобур, былырыын 28 тонна этэ окко. Быйыл буоллаҕына сылгыбыт элбээн 31 тыһыынча буолла окко. Былааммыт сиилэскэ буоллаҕына 30 тыһыынча. Да, 30 тыһыынча. Онтон була сенажка буоларынан 2,5 тыһыынча. 2,5 тыһыынча. Оппут былаана буоллаҕына билигин туох 74,8% толорон олорбут. Сенаж сири сэмэ хомуура саҕаланна. Сенаж хомуура эмиэ саҕаланна. Ол курдук билигин буоллаҕына 500 бригада лидер. Онно тыһыынчаттан тахса киһи онно уонна улахан 589 трактор үлэлиир. Баһан Билигин ханнык нэһилиэктэр бу нэһилиэктэр ордук уустук балаһыанньалаахтар бу окко ылан көрдөх. Оттон бу ыйбытайын диэки улахан уу кэллэ. Хаһан да кэлбэтэх уу. Бары билэргит буолуо, ол курдук уустук балаһыанньа билигин Кычыкаат, Второй Дьөппөн, Первый Дьөппөн, Хоточчу уонна Өктөм. Онно аллараа сирдэрин уулан сытаалла, ону билигин хойутаан уу түһэн эрэр, ол иһин хойутаан киирэллэрэ буолуо. Ити арыы отчуттар Арыы отчуттар уонна аллараа ити сирдэр диэн бааллар. Аллараа сирдэр. Кэтэхтэр кэтэхтэри балаһыанньалар. Кэтэхтэр балаһыанньалара эмиэ ыарахан. Кэтэхтэр эмиэ ыарахан. Ол иһин буолаттан билигин билигин хомунаннар үчүгэйдик киирэннэр бэйэлэрин былааннарын бары толоруохтарын наада. Бу ардахтары уһунан тахсан үтэн этэн аһарбытын курдук уустуктар бары хаачыстыбаларга бааллар. Манна бу Хачыкааттан Валерий Ефремовтан бааһынай хаачыстыба салайааччыта ыйытар. Бу оттооһун устугурбутун сибээстээн эбии аһылык, сүөһү аһылыга көрүллүө дуо? Сүрүннээн бурдук, утурба өтөр туох көмө баар буолуо дуо диэн ыйытар. Олор былырыын былырыын буоллаҕына КПХ Кычыкаат Куприянов кыһын тарҕаппыта дии. Кыһын кыһын эмиэ отчуттарга түмэр сыанаҕа тарҕаппыта. Ол курдук быйыл эмиэ оннук былааннаахтык тарҕатар. Итинник кимнээххэ үрдүнэн тарҕатыаххыт? Онтон бастакы бастакынан КПХ-ларга тарҕанар буолбут. Тэрээһинэ хайысхалар. Тэрээһинэ хайысхалар. Онтон ол чааһынайдар ол кэнниттэн Чэпчэкиилээх аннынан. Чэпчэкилээх санаа. Биһиги улууспутугар биһиги улууспутугар урут уруккуттан Хереска ааттан биллэр үчүгэй айылҕалаах, оттур ходуһалардаах сир. Онон бу атын окко ыктарбыт улуустартан мобильнай биригээдэлэр кэлэн эрэллэр. Бааллар да. Кэлэн үлэлии сылдьаллар билигин. Билигин бастакы чөккөҥҥө кэлэн үлэлии сылдьаллар. Кэтэмэ үрэҕэр Тиитэргэ кэлэн үлэлии сылдьаллар уонна Малтааныга тахсан үлэлии сылдьаллар. Ити ханнык улуустартан бааллар? Ити Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы улуустартан кэлэн үлэлииллэр. Бу соторутааҕыта бу эһи көҕүлээһинитинэн улууспут дьаһалтата көҕүлээһининэн Эркээни хочото урутаан сайдыы сирэ диэн улахан мунньах буолбута. Ол кэнниттэн онно экономика министрин солбуйааччы Александр Афанасьев кыттыбыта. Уонна бу атырдьаҕын үөһэттэ күнүгэр Ил Дархаммыт Айсен Николаев эмиэ улахан мунньаҕы тэрийэн ыытта. Ити боппуруоска уонна кэлэр иккитин сүүрбэ сылтан ити пилоны проегы олоххо киллэрэргэ Хаҥалас улууһугар үлэни ыытыахха диэн эттэ. Бу туһунан дьэ сиһилии баҕас кэпсээр. Кадьыбуайта чыылаҕа ити мунньах буолан ааспыта. Видеоконференция связана буолбута. Онно Министерство экономики, Министерство сельского хозяйства, элбэх министерстволар кыттыыны ылбыттара. Ол курдук билигин ити дойдубутугар ыарахан балаһыанньа буолан бэйэбитин хааччына биэрэн кэллэ. Онно буолан саамай сөптөөх условияҕа олорор Хаҥалас туһа. Транспортнай өттүнэн уонна оттон киэҥ хонуулардаах уонна өлгөм үүнүүлээх дойду бастатан туран Хаҥалас улууһун. Хаҥалас уонна Нам уонна Горнай саамай чугас улуустар. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ быйыл улахан болҕомто уурулунна быйыл улууспутугар. Ол курдук этиим Айсен Сергеевич эппитин курдук биһиги буоллаҕына туор территория развивающая экономическое туох диэн туох опережающее развитие диэн. Ол оннук тэрилтэ территорията буолла биһиги Эркээнибит. Онно оттон элбэх туох налоговай чэпчэтиилэр көрүлүөхтээхтэр. Ол курдук транспортка, имуществоҕа, сир налогуттан уонна чэпчэки бырыһыаннаах кредиттэри уонна туохтары заемнары биэриэхтээхтэр. Ол иһин буолана билигин элбэх улуустан уонна элбэх маннык хачылаах дьоннор билигин инвестиция курдук оҥорбутун биһиэхэ. Аха. Ол туох тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар. Хортуоска үүннэриигэ, төбөнү элбэтээһиҥҥэ, үүт туттарааһыҥҥа. Ол иһин биһиги бу территориябыт били туох буолла привлекательнай диэн дэнэр. Ол иһин ити элбэх үчүгэй коммерсаннары хаччы ууралларыгар, угалларыгар ити үчүгэй условия оҥоһуллар. Ити өттө биһиэхэ кэнэ хочото кире-ото үчүгэйдэн уонна биһиэхэ итиннэ ханна хаһаайыстыбалар бааллар үчүгэйлэрэ хамнастаах. Биһиэхэ бааллар бааллар бааллар. Отон Дьөһөгөй диэн баар. МХЗ подсобнай хаһаайыстыбата. Онно 2000 курдук тылгылаах ити образцовай буолуо биһиэхэ. Образцовай. Уонна отон Бөртө конезавод баар. КФК Хачыкаат диэн баар, Куприянов Роман Михайлович диэкирдээх. Уонна ИП КФК Павлов диэн баар, Михаил Васильевич. Кини бу республика работах Дальний Востока самый элбэх ынах төбөлөөх. 1400-тэн тахха төбөлөөх, уонна 400-тэн тахха ыанар ынахтаах. Кини хаһаайыстыбата буола турдаата электричество уотун киллэрэ турар. Оннук электричество уота киллэрэ, онтун киниэхэ билигин үчүгэй удобнай буолла, тоҕо диэтэргин урут кини сэлээркэтин арыйа киллэрэр, үлэһиттэрин тутар, билигин буола үүтүн сыаната билигин себестоимость улаатан таххар. Билигин буоллаҕына уже бэлэм уот, бэлэм аһылык бэлэмнииргэ барыта бэлэм аппарат холбообот, сэлээркэ расхода суох, өрүһү туораппат, ол иһин условията тупсан биэрдэ. Көтөр улахан кыһалҕалар көрсөбүтэ. Оҕуруот аһын үүнүүтэ кидэхэ быйылгы дьылба хайдах баран Оҕуруот аһыгар бу моркуоп, бүөкүлэ, хаппыыста, хортуоппуй үүнүүтэ. Маны дьэ чаас-чааһынан билиһиннэрэллэр. Оттон быйыл былаана айылҕабыт туран биэрдэ, ол курдук кылгас ардахтар элбэхтик түһэллэр. Ол иһин былаана тохпут хортуоска үүнүүтэ уонна оттон туох Моркуоп, сүбүөкүлэ, хаппыыста үүнүүтэ үчүгэй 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 күүтэбит. Итини хөрүннээх кимнээх дьарыктаналлар? Оттон хортуоскуга Егоровтар диэннэр бааллар. Хоточчу, Первый Дьөппөн, Второй Дьөппөҥҥө Лебедев диэн баар уонна ким Латышев диэн баар, Второй Дьөппөҥҥө уонна Үөдэйгэ баар Латышев Сергей Петрович. Туох Альянс Якутия диэн тэрилтэлээх. Уонна оттон Максимов диэн тумулга баар. Туорта культура кирдэхпитинэ быйыл Роман Михайлович төһө иэннээхэргэ бурдук ыста? Роман Михайлович быйыл буоллаҕына балтараа тыһыынча иэннээх сиргэ ыста. Ким ИП КФК Денисова 400 Гектар уонна ООО «Наука» диэн 20 гектар сытар. Хайдах билиҥҥи туругун үүнүүлэрэ? Билиҥҥи туругунан үүнүүлэрэ холор былырыын ким Денисова курааннаах аҕалбыт быйыл бары үчүгэйдэр. Эмиэ сөпкө ардах түһэн, сөпкө айылҕа туран биэрдэ. Ол иһин элбэх тугу күүтэбит. Туохтара хомууру хаһан аҕалар курдуктар этилэр? Оттон бу 27 эҥин кэмтэн аҕалбыттар. Туох эн элбэхтик ханна да сырыттаргын элбэхтик хаһаайыстыбалар кэрийэҕин бу холобура үлэлээтиҥ ахсыс ыйа тыа хаһаайыстыбатын департамент салайбытын хаһаайыстыбалары бу кыһыҥҥыттан саҕалаан хаас сайын барыта кэрийдиҥ. Дьэ манна бу бааһынай хаһаайыстыбаларга сылдьаҥҥын өрүү биир тугу бэлиэтээн көрөҕүн этэҕин күрүөлээһин туһунан. Ити туһунан санаам баар сүлүһүнэр. Күрүө диэн хайдах өйдүүбүтүй? Күрүө диэн оттон туох барашкап образцовое предприятие Барашкап диэн тэрийэ сатыыбыт билигин кэчикаатыттыгар. Ол курдук буолан туох буолла Күрүөлээһин диэн холобур атын дойдуларга да сырыттаххына, холобур Татарстан, ити Башкирстан диэки сырыттаххына, самолетан түһэн иһэн көрдөххө, холобур маннык пустой место суох. Барыта күрүө, барыта хааччыктааһын, барыта маннык туох хортуоску, хаппыыста, оҕуруот аһа барыта күрүөлээн турар. Биһиги буоллаҕына эркээннэн ааһан истэххинэ олох истиэп курдук. Туох даҕаны Мэрэмэн. мэрэмэн. Ол иһин үүннэрэр туох ынырык элбэх буолар. Ынырык элбэх. Ону улаханнык баран нэһилиэккэ кэллэххинэ холобур Бабаар туоххан болҕомтотун күрүөлээһин диэн боппуруоска буолбут. Ол буолан билигин даҕаны суолталаах. Олор хаамай элбэх билигин күрүөлээх, олор билигин Төхтүр нэһилиэгэ. Төхтүр нэһилиэгэр буллаана ити Дьөһөгөй диэн тэрилтэ киирбитэ. Нестеров Вячеслав Анатольевич киирбитин кэннэ ити сэттэ ыйыгар 200 тахха километр күрүө оҥоһулунна. Бэйэлэрэ көстүлэр. Бэйэлэрэ көстүлэр Малтаныга. Ол курдук билигин ол кэнтэн Бөртө элбэх күрүөлээх, Кычкаат элбэх күрүөлээх, Нөмүгү күрүөлээх. Ити харахха быраҕыллар. Ханнык бары дэриэбинэ кэллиҥ даҕаны тыа хаһаайыстыбата төһө сайдан олорор. Күрүөлээһини хайдах уруккулуу ньыманна тутталлар дииллэр, хаҥа тоҕо ньыманнык киллэрдилэр. Оттон оҕолор миэстэрэ билигин маннык күрүөнү хаспакка эрэ былыргылыы күрүө оҥорор буолла. Ол буоллаҕына үчүгэй диэн били көһөр ханнык баары саҕаттан биэриэххин сөп. Ити үчүгэй туох пример буолар барыларыгар. Ол хайдах быһыылаах күрүөлүүр? Ол буоллаҕына маннык икки атахтаах уонна маннык үс атахтаах курдук буолар. Үс атахтаах. Өйүнэн турар. Өйүнэн турар. Сахалыы аата Туох сылгы күрүөлээн киирбэт, алдьаппат. Сылгы күрүөлээн киирбэт уонна уларытарга иһин чэпчэки. Үчүгэй туох. Улууспутугар былырыын биһиги баһылыкпыт Олег Валерьевич Иринеев улууспутугар дьиэ кэргэн экономиканы сылынан биллэрбитэ. Ону үрдээх элбэх хамсааһын саҕаламмыта, ону үлэ барбыта. Быйыл эмиэ ити үлэҕэ салҕанан бара турар итиннэ туох хайысхаҕа ордук үлэ бара турарый? Онтон ити өттүгэр буоллаҕына былырыын, былырыын Нерюнгриттэн үс тыһыынча төбө курс аҕалбыппыт. Онтон була быйыл буоллаҕына Якутскай фабрикаттан булбут 4 тыһыынча. 4 тыһыынчаны курсан булбут. Былырыын буоллаҕына Нерюнгригэ ол бириэмэ мин онно үлэлиир этим, ону буоллаҕына курса кэлэн баран икки нэдиэлэ иһин айаҥҥа стресс ыларбыт. Курса. Ол иһин буола быйыл 4 тыһыынчаны Дьокуускай куораттан Оны тарҕаттыбыт нэһилиэккэ. Ол курдук 100 төбө сибинньэ тарҕаттыбыт эмиэ. 100 сибинньэ туох Хатаскай свиноферма атылаата. Биһиги Хаҥалас улууһа транспортнай ороскуотун үбүлүннэ. О курсаҕа эмиэ оннук же буолла. Оннотон дикорос диэн ити дикэй отон туох моонньоҕон туохтан атылаатыбыт нэһилиэктэргэ. Отонноох мастар. Отонноох мастары атылаабыт. Ача бу кэтэр Отонноох мастары босхо тарҕаппыт. Босхо. Аты курсаларын чэпчэтиилээх Курсаларга ыллааны чэпчэтиилээх. Транспорт транспортный Дьэ манна чопчу сыһыаннаах ыйытык бар бу Нөмүгү олохтоохтон киирбит киирдэр Зоя Александровна Торговкина Кини ыйытар, быйыл Нөмүгүгэ хойутуу сибиинньэ оҕолорун аҕалан атыылаабыттара диир. Бу сибиинньэлэрбит ый турбакка хас да ыалга өллүлэр. Бэтэринээр укуллаабыта уонна өлүгү арыйан, арыйан көрбүтэ диэтэ. Ыспыраапка биэрбитэ. Өлбүт сибиинньэлэрбит атыыласпыт харчыбытын төнүннэрэллэр дуу диэн ыйытар. Ити эппитим курдук, биһиги свиньяларга транспортнай эрэ ороскуотун төлөөтөхпүт. Ол иһин кинилэр суутунан сууттаһаннар Хатас фабриканы кытта бэйэлэрэ кытта Бачча. Бачча. Оччоҕуна вопрос быһаарыллан сытта. Дьэ бу бары билэрбит курдук Украинаҕа спецоперация уонна бу тас дойдулартан элбэх хааччахтааһыны киирэннэр биһиэхэ биир өттүнэн уустуктар бааллар, биир өттүнэн бу бэйэ олохтоох аһын-үөлүн оҥорууга кыахтар үөскэтилэр. Биһи бэйэбит дьоммут хайдах аһын-үөлүнэн хааччыйыахпытый, хаһаастаах буолуохпутуй дии. Эн манна санаан хайдаҕый? Оттон ити ити өттүгэр буоллаҕына өссө 2 тыһыынча сыллаахха ити пандемия бириэмэтигэр биһиги президеммит Владимир Владимирович доктрина об продуктовой безопасности диэн таһаарбыта. Ол этэринэн онтон биһиги бу маннык түгэҥҥэ бэйэбитин бэйэбит хааччыныахтаахпыт. Холобур, саха сирэ бэйэтин хатан хааччыммат. Ити эккэ даҕаны, үүккэ даҕаны, овощига даҕаны, хортуоскаҕа даҕаны хатан бэйэтин хааччыммат. Онтукабытын биһиги улаатыннаран биэриэхтээхпит. Туохпутун ыһар иэннээх сирдэрбитин, төбөбүт ынах сылгы сүөһү төбөтүн элбэтэн биэриэхтээхпит. Оччоҕуна биирдэ эрэ биһиги итини туохтан тахсыахпыт. Балаһыанньаттан дии. Балаһыанньаттан. Уонна быйыл бу атын боппуруоска киирдэххэ, быйыл атын улуустарга холобур Аммаҕа иһин солколоох үрүмэччини шелкопряды эмтээһини аҕалаатылар, ыыппыттара, көтөр дьоннор. Бу биһиги улууспутугар Кэҕэстин бааһынайдара миэхэ звоннаан эппиттэрэ бу маннык эмтээһини бопсоллоро буоллар диэн, тоҕо диэххэ ити инник эмтээһин бардаҕына сүөһү мэччирэҥҥэ сылдьар сүөһү атарабыс буолан сөп дииллэр, сир аһын кыайан хомуйбат буолуохпутун сөп дииллэр. Маны туох көрүүлээххиний? Вот эти, уопсайынан ити вопрос Министерства экологии вопроһа. Минсельхоз заявка эрэ ыытыан сөп. Заявка ыытар. Ну, бу быйыл холобур инники үлэ барбатаҕа. Ол иһин туох эмтээһин буолбатаҕа. Ол иһин оттон быйыл ынах сүөһүнүн итинник туох да куттал Уонна быйыл барбат. Быйыл барбат. Бу биһиэхэ уопсайынан бу быһыыларга овощехранилище хотон тутуулара былааннаналлар дуо? Уонна ханна? Оттон быйыл биһиги холобур грант главы диэн 26 миллионнаах грант улууспут үрдүнэн. Онно хотон туттааһыҥҥа игин заявка биэрбиттэрэ холобур быйыл 24 КПК биэрбитэ. Онтон 13 КПК кыайыылаах таҕыста. 24-тэн. 24-тэн. Онно кинилэр былааннарыгар төгөл бэтээһин, бизнес-планнарын үөрэтэбит. Онно кыайыылаахтары таһаарабыт. Онно оттон төбөтүн элбэтээһинэ, үлэ миэстэтин арыйааһына, от ходоотун улаатыннарааһына, күрүөлээһин, иин боппуруостарын барытын ити конкурска барытын ырытаммыт кыайыылаахтар буолуохтаахпыт. Бу курдук Чкаловка билигин холобур Алексеев Вячеслав Ильич хотон туттуохтаах. Үс аҥаар миллион ылбыта. Ол курдук эмиэ эһиил эмиэ оннук былааннаахпыт ыытар. Ити граннар тэрийбит. Ити граннар тэрийбит. Өссө сумматын элбэппит баар. Бу туртааты Илгэлээх сайылыгыттан Людмила Филиппова ыйыталаспыта кини 15 сыланар ынахтаах. Уосанын отучча сүүс Көрдөрөн туран граҥҥа кииристэҕинэ возмещение курдук грант кыайан ылан бэйэтин бэйэтэ возмещениетын Улахан предприниматель тус урбаанньыт бу Андрей Кузьмин диэн ыйыталаспыта кини бардак түстэ даҕаны биһи ходуһаларбыт ууга баран хаалаллар диир. Ол санна маһайдыр. Онон ууну түһэрэргэ мелиоративнай үлэлэр ыытыллаллара хайаан да наада диир. Бу хайысхаҕа туох хамсааһын баар буолуон сөбүй? Бу хайысхаҕа биһиэхэ инник түгэҥҥэ сурук суруйуон наада. Биһиги аттыгар чэ биһиги министерство сельское хозяйство онон Баахарап диэн салайааччылаах билигин мелиоративнай үлэни ыытар тэрилтэ баар. Олору кытта үлэ ыытыахтаахпыт. Оччоҕуна ити туох үлэ сөпкө бардаҕына уу туруон сөп. Уу турар сирдэрэ уонна уу ааһар сирдэрин дириҥэтэн оҥорон биэриэхтэрин сөп. Эмиэ бу улаҕантан ыйытар бу Аркадий Афанасьев диэн. Кини быйыл бааһынай хаһаайыстыбаны тохтоттун диэбит Ону ол тохтоппута кини судаарыстыба нолуок ылар диир ол гынан баран көмөтө суох диэн этэр эбит. Холобура, селяркаҕа өйөбүл суох буолан биһиги бу оттообут отун тиэйэргэ таһыгар олус уустуктар диир. Дьэ бу манна туох киһи көмөнү туох эрэ өйөбүл оҥоһуллуон сөп буолуохтук. Онтон эмиэ граҥҥа киирсэн наадата дьиҥинэн. Граҥҥа киирсэн наадата. Онтон арааһынай конкурстар буоллар министерствоҕа. Возмещение гэнэ буолар. Ону барытыгар кыттан кыттан иһиэхтээхпит. Барытыгар. Барытыгар кыттан. Вот биһиги чааһынай киһи дьоннорго көмөлөһөбүт. КПХ диэн чааһынай тэрилтэ. Ол иһин буолан бэйэтэ интэриэстээх буоллаҕына барытын үөрэтэн бары условияны барытын үөрэтэн бэйэтэ кыттаатыахтаах. Оччоҕуна экономия Бу кэлиҥҥи сылга наар кэмҥэ наар бу сүөһү көрөөччүлэр уонна сылгыһыттар да этэллэр субсидия эккэ субсидия суох дииллэр. Манна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ эр туоммут дьаһал дуу туох дуу хайысха баар субсидия тугар эккэ. Эккэ биһиэхэ былаан биэрэллэр улууспутугар. Ол былааҥҥа холобур кэлэн туттардаҕына киниэхэ субсидия баар. Ол иһин буоллаҕына эмиэ биһини кытта ыксаллыһыан наада. Только буолла кини ЛПХ дуу эбэтэр КПХ дуу. Ханнык тохторо биллибэт. Хайысхата. Хайысхата биллибэт. Уонна буоллаҕына билигин условия ыарахана диэн холобур ол нэһилиэгэр убойнай сых дуу эбэтэр убойная площадка дуу диэн баар. Ити эмиэ Онтон убойный сых диэн буоллаҕына туох сылгыны. Сылгыны сылгыны ынаҕы бартын онно хайыыллар, онтон бойная площадка диэн былааны сылгынан Идэһэллэр. Дьэ нэһилиэн баһылыга бу Егор Исаков урут сэбиэскэй кэмҥэ сопхуос саҕана бу уулаах ааҥҥа 1600 төбө сүөһү турбут. Билим баланы хаһаайыстыбаларга 600 эрэ төбө баар диир. Сүөһүбүт төбөтүн ахсаана аҕыйах диир, ол гынан сирдэрин иэнэ уруккутунан хаалбыт. Билин сүөһү төбөтүн ахсаана кыралаан эбиллэр диэбит. Тыа хаһаайыстыбатын бары салаатыгар эдэр ыччаты хайдах сыһыарабытый диэн. Вот эти ыарахан вопрос ханнык баарын Билигин курдук билигин биһиэхэ бааһынай хаһаайыстыбаларга бу тракторист, механизатор эдэрдэр суохтарын кэриэтэ. Ити үрдээх олус улахан кыһалҕа. Манна хайдах эн тугу көрөҕүн инникитин? Итиннэ дьиҥинэн туох буолла? Сирдэрин ылан бэйэлэрин отторон бараннар сүөһүлэрин иһээспит дьоннор бааллар. Иннэ глава була дьиҥинэн бэйэтэ мунньан ол бэйэлэригэр ааттарыгар оҥоһуллубут дьоннору арендаҕа сылдьар сирдээх дьоннору барыларын мунньахтаан улахан туох оҥоруохтаах, мунньах оҥоруохтаах дьиҥинэн. Оччоҕуна буола сир холобур киһи аатыгар сылдьар буоллаҕына биир эмит ИП дуу эбэтэр чааһынай хаһаайыстыба ылан тугу эмит олордон үүннэрэн үлэлэтиэн сөп буолар. Ол ити ити вопрос туох буолар. Биһиги оннук дьоннор баалбыт да биһиги эмиэ поддержка буолар. Олор граҥҥа киирсэн сөп буолар. Ону кини биир санаа этэ маннык бу улахан ааҥҥа ити бөртөлгө уота ити Михаил Павлов курдук хаһаайыстыбалар Бу билигин икки чөпөҥҥө ити Тихон Николаевич Скрябин курдук улахан хаһаайыстыба баара буоллар биһи өрүттүө этибит диэн этэр кини. Итинэн ылтаан эдэр киһини хайдах сыһыарыахха сөбүй диэн. Бу сен улахан хаһаайыстыба баарын таһынан, уонна ол хаһаайыстыбаларга эдэр дьону хайдах үлэҕэ сыһыарабытый диэн сүбэлэтэр. Ити туох сүбэни биэриэм этэй? Эдэр киһини үлэҕэ таһаарыыга. Хайдах интэриэстээн эдэр киһини биһи тардабыт. Билигин холобура куоракка эрэ буолбакка билигин тыа сиригэр олорорго, үлэлииргэ условия баар буолла. Холобура газ баар, дьиэлэр благоустроеннайдар, интернет баар, суол-иис баар. Бэртэҕэ даҕаны ити Нөмүгү даҕаны ити Нестеров курдук киһи, Павлов Михаил Васильевич курдук киһи, Куприянов курдук киһи кычкааттар. Хинник дьоннор наадалар. Ити дьоннор ити дьоннор үлэ миэстэтин арыйаннар, эдэр ыччаты тарданнар, көрдөрөннөр ханна хаччы баарын, ханна сири хайдах хакка туһаныахха тахтарын батын көрдөрөннөр бэйэлэрин кытта үлэтэннэр тэҥҥэ эдэр ыччаты үөрэтэн, үөрэтэн, уһуйан, такыйан, уһуйан оччоҕуна биирдэ эрэ оннук эдэр ыччат кэлиэн сөп диэн. Бу биир киһитэр дьэ быйыл төһө ходуһа оттомокко хаалла диир ити бастакыта иккиһинэн арыы бу киһи сир арыыта ынах арыыта сыыр мүөт дьыалата хайдаҕый диэн ыйыталлар. Сир бөҕөтө хаалла кырдьык Ходуһа бааһыналар да хааллар. Олор биһиги анализтыы олоробут, анализтаан көрөбүт. Олор саамай сөпкө туһанан олорор биэс нэһилиэк баар. Олор Төхтүр 95 90 бырыһыан тутта олорор, Нөмүгү эмиэ 85 бырыһыан тутта олорор, Улахан Аан 90 бырыһыан туттан олорор, Качикат эмиэ 90 бырыһыантан олорор уонна оттон Покровскай Мохсоҕоллоох сирдэрэ кып-кыра. Олор промышленнай буолла Мохсоҕоллоон. Ол иһин кини көрдөрүүтүн көрдөхпүтүнэ кини ол туох 102 гектар диэн кып-кыра буолар. Онтукатын 100 бырыһыан туттан олорор. Покровскай сирэ эмиэ кыра. Ол иһин ити нэһилиэктэр бэйэлэрин сирдэрин эффективнайдык туттуһан олороллор. Онтон соҕуруу өттүлэрбит уонна өрүс оҥоргуттан ити Качикаада аахтахха эрэ көрдөххө быйыл эмиэ пустой турар бааллар. Туһаналыакка. Хеттон биоһон регулянттан олорор. Хаһайыннаах идэлэр. Хаһайыннаах идэлэр уонна арендаҕа эбэтэр бэйэлэрин ааттарыгар сылдьар сирдэр. Ити ханнык баарар улууска ыарахан боппуруос. Олор соҕуруу өттүбүтүгэр саамай эффективнэй оҥостук үлэлии олорор холобур Үөдэй. Үөдэй. Онтон Тумул холобур 30 эрэ бырыһыантан олорор. Кытыл Дьүрэ эмиэ 4 бырыһыантан олорор. Иһит Сиинэ туох буолла? Кып-кыра быһыынан олороллор. Дьэ, кыстыкка бэлэми хайдаҕый? Кыстыга, кыстыга бэлэмит оттон бу Бу күннэр көрдөрүөхтэрэ. Бу холобур бу хомуур күнүгэр ардах түһэн мэһэйдээбэтэҕинэ биһиги былааммытын өссө аһар буолуохпут. Уонна уубут сөпкө түһэн холобур ити аллараа иһитэрбит түгэни куурар түгэннэригэр ити ардах түспэккэ биһиги былааммытын толоробут. Дьэ бу күһүҥҥү чугаһата билин хортуоппуй хостооһуна хаппыыста хомуура кэлиэҕэ манна үлэни хайдах тэрийэр былааннаах олоробут? Оттон бары хаһаайыстыбалар бары хортуоска бэлэмнэр хомууругар сир үлэтигэр бары бэлэмнэр. Ол курдук сэлээркэлэринэн, запчастарынан барыларын кытта кэпсэтэ бары бэлэм киирэргэ бэлэм олороллор. Дьэ Николай Сергеевич бу түргэн баайдык ол гынан киэҥ ис хоһоонноох кэпсээн ыыттыбыт. Түмүккэ дьыбыта хаастата үлэлээн итиллээччилэргэр ынах сүөһүнү көрөөччүлэргэ, сылгыһыттарга, отчут-маччыт дьоннорго бааһынаан тиэтэр. Уопсайынан, мин көрөрбүнэн, бу дойдубутугар ыарахан балаһыанньа бириэмэтигэр туох буола турар, холобур, социальнай сфераҕа да, оскуола, детсад, культура өттүгэр сокращение буола турар. Сокращение буола турар. Ол иһин буоллаҕына, үлэ миэстэтэ, үлэ миэстэтин тыа эрэ сирэ таһаарар кыахтаах билигин. Тыа эрэ сирэ таһаарар кыахтаах. Ол курдук Холобур былаана тыа хаһаайыстыбата үчүгэйдик үлэлиир нэһилиэгэр холобур через центр занятости көрдөхпүнэ былаана туох үлэ миэстэтинэн бар хааччыллан олороллор. Ити ити улахан аан, ити туох нөмүгү, ити качыкаат, иннэ аҕыйах үлэ туһук аҕыйах. Ол иһин баҕарыам этэ барыгытыгар главаларга Тыа хаһаайыстыбатыгар улахан болҕомтону ууруоххутун наада. Дьэ бу көрө олороллоро биһигини уонна WhatsApp нөҥүө ыйытык киирдэ. Бөртө аһылга буотутта. Үүнээйигэ сиэмэ курдукка, саҥа тыраахтарга, күрүө тутуутугар возмещение сөбүлэһии баттанан турар. Харчыта түһэ илик, хаһан түһэ илик диэбиттэр. Онно буолан ити софинансирование, холобур, туох ити тэрилтэлэр бары хаччы түһэриэхтээхтэр. Олор улаханаан түөс сүүстэн тахха тыһыынча түһэриэхтээх. Ол түһэрэр түгэнигэр кормозаготовка хаччыта кэлэр. Ону уланы бу сүбэ фестивалга бары түһэриэхтээхтэр. Ити Быйга. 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 Ону уланы бу күҥҥэ дылы олор түһэрбэккэ олороллор. Бу аҕыйах хонук хаалла. Аҕыйах хонук хаалла. Ону холобур бүгүн ити Розалия Маанын кэпсэппитим. Ол кини 5 тыһыынча түһэриэхтээх. Ити тэрилтэн төһө улаханыттан тутулуктаах. Онно кормозаготовка хаччы кэллэҕинэ онтукаларын ылаллар, онно улуус биэрэр, онно өссө Минсельхоз биэрэр. Онно кинилэр софинансированиеларын бэйэлэрин туохтарын доляларын укпакка олороллор. Оччоҕуна оччоҕуна дьэ хаччы кэлэр. Күндү куйаар ситимин нөҥүө көрөөччүлэр бу бүгүн биһигэ биһиэхэ быһа эфиргэ Хаҥалас улууһун баһылыгын солбуйааччы тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыта Николай Сергеевич Иванов кэлэн ыалдьыттаата уонна үгүс элбэх боппуруостарга сөптөөх хоруйдары биэрдэ дии санаатым. Эһиги тыа сирин дьоно өссө туруулаахтык үлэлээҥ, Күөх быйаҥтан сомсо үлэҕитин тиһэҕэр тиэрдэргэ дьулуһуҥ, үтүө быйаҥнаах сайын, үтүө кыстык буолуохтун. Манан быһа кэлбитин түмүктүүбүт.